Medo gbe na wò nɔvi toɖola lɔlɔ̃tɔ. Mawu ƒe amenuveve, Mawu ƒe ametakpɔkpɔ kple eƒe yayra nanɔ dziwò tso fifia yi ɖe mavɔmavɔ me. Ke egbe nukeke sia dzia, míegaɖo gbɔwò le afi sia afi yi ke ne míakpɔm le. Egbe nye nusɔsrɔ̃ etɔ̃lia le dzinu etɔ̃a yi ke ƒe mɔ zɔm míele yi ke nye anyɔnyɔ kele kple dzomea. Nusɔsrɔ̃ etɔ̃lia yi ke ƒe tanyae nye nubabla mavɔ la, eya ŋutie míegbɔna nu srɔ̃ ge le. Le nyateƒe toto me ne ekpɔ tata yi ke ne le agbalẽa dzia, wota ame aɖe yi ke yame kpɔm eye wòlé kpo legbe aɖe ɖe asi yi ke fia be ame ma la wo kple ame aɖewo nu ƒom tso yame. Ta nubabla mavɔa menye anyigba dzi wòtso o, etso ame aɖe gbɔ yi ke le yame yi ke míagblɔ be dziƒo fiaɖuƒe la me. Ta medzi be nawɔ ɖeka kple mí ne míagadzro Mawu ƒe enya me. Ɖe eya ta míle gbe dom na eʋedukɔa fi sia fi yi ke nele nɔvi lɔlɔ̃tɔwo katã míele gbe dom na mi. Mawu ƒe amenuveve nanɔ anyi kple mi be miawo hã miado ŋusẽ nene ƒe nusɔsrɔ̃ ya be wòayi dzi ɖaa le Hope TV ƒe dɔwɔwɔ me. Ke hafi míayi wɔnawo katã dzia, míade kɔ to ne Elder Adams na ado gbe ɖa na mi. Sitsoƒe na dzidzimewo katã, mikafu wò. Mído wò ɖe dzi, mida akpe na wò, elabena woƒe dɔme nyo na mí. Le nuwo katã me la, woƒe amenuveve edzena na mí, akpe na wò ŋkɔ ɣesiaɣi. Ke woƒe ya me mídi be míagasrɔ̃ wò nya, eye míenɔ anyi ɖe wò nya la gbɔ. Nɔviwo le aƒe me, wole mía kpɔm, wole ɖekawɔgbe kpli mí, ke nunya yi ke woakɔ se wò nya gɔme la, mele mía si o. Ewɔe do ŋugbe na mí be ame sia ame yi ke di nunya nebia tso ye si yeanɛ. Ta le gaƒoƒo sia me míele biabia be nàɖo ŋku mía dzi eye nàwɔ ɖe wò ŋugbedodo la dzi be míate ŋu ase wò nyawo gɔme hena míaƒe agbe ƒe dzidzedzekpɔkpɔ. Mída akpe na wò elabe èwɔe na mí xoxo hã, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, abe ale megblɔe do ŋgɔ na egbe ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe tanyae nye nubabla mavɔ la. Mawunyakpukpui woɖi na mí tso Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta wuiadre kpukpui adre. Gake hafi míaxlẽ afi ma, maɖe ame yiwo ke le aƒea me kple ame yiwo ke eŋua ku gea, hafi eŋua nade tɔkɔa, mía anya wo. Ame gbãtɔ yi ke nele nye mía dzi tututua ye nye Madam Joyce Bortey, ame yi ke ɖena ʋegbe, ɖena Sabbath-sukua metso yevugbe me va eʋegbe me, wo dometɔ ɖeka. Eye míele abɔta ƒom na wo ɖe woƒe agbagbadzedzewo ta. Akpe na wò bena nèwɔ ɖeka kple mí. Ke ame evelia le aƒea me kple mea ye nye Elder Adams Emmanuel tso Ehoŋutowo me yi ke le Sɔkɔɖee tsɛtsɛa nu. Míeda akpe na wò be nèwɔ ɖeka kple mí. Ke nya mee nya ŋu ɖemee nye Pastor Richard Kɔbla Ʋemegã. Menye District Pastor le Kpetoe kple Mawunyadɔ kakadɔdzikpɔla le Amuŋutoa me. Akpe na Mawu fi sia fi yi ke nèlea, wɔ ɖeka kple mí. Míaxlẽ mawunyakpuikpui yi ke dzi míanɔ te ɖo le nusɔsrɔ̃ mea tso Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuiadre kpukpui adrelia me. Madam Bortey axlẽe na mí. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuiadre kpukpui adre. Eye maɖo nye nubabla anyi le mía, mia kple mi, e, mía kple mi, e, wò kpakple megbeviwòwo katã dome, eye wòanye nubabla mavɔ, bena manye wò ŋutɔ kple megbeviwòwo ƒe Mawu tegbee. Amen. Ne èxlẽ, ekpɔea, nɔvi toɖola, ne èxlẽ Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ eta wuiene kpukpui adea, àkpɔe be nyaa ƒe gɔmedzedzea, Yohanes le Patmos ƒukpo dzia, gbɔgblɔm be eye yekpɔ mawudɔla bubu aɖe le dzodzom le dziƒo titina, eye wòlé nyanyui mavɔ ɖe asi bena yeagblɔ afia anyigbadzinɔlawo katã kple dukɔ ɖe sia ɖe. kple eto kɔ̃ ɖe sia ɖe kple gbegbɔgblɔ ɖe sia ɖe kple ame ɖe sia ɖe le xixe blibo la katã me. Wobe nu yi mawudɔla lé ɖe asia ye nye nyanyui mavɔ. Nu yi míexlẽ le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuiadre kpukpui adrea be nubabla mavɔ. Ta nubabla mavɔ kple nyanyui mavɔa, vovototo ɖe wòle wo domea? Wole ɖeka. Ne míele nya me dzro ge ne míakpɔ nu yi wònye. Eye se egɔme be Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ɖe, woɖoe ɖe ɖoɖo nu aleke gbegbe bena ne èkpɔea, àkpɔe be woɖoe ɖe nubabla yi ke Mawu bla kple Israel-viwoa, nenema ŋuti woɖo Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ɖo kple susu be ne èxlẽ agbalẽa ɖe, nànya be Mawu Ŋusẽkatãtɔ ɖe li eye sedede le esi. Menye ɖeko le yame ko be míawɔ nu sia nu yi ke ko dzro mí nenema tɔ. Ablɔɖe le mía si gake ablɔɖea, ese le ablɔɖea ŋu. Ta míefiam le afia be nyanyui mavɔ kple nubabla mavɔa wonye enu vevi yiwo ke wòle be míakɔ wɔ dɔ le agbea, agbea me. Mose ko nubabla mavɔ vɛ. Yesu ko nya nyui mavɔ la vɛ. Ta nu woame eve ma katã, leke wole, ele be míadzro wo me eye míase wo gɔme nyuie. Ɖo ŋku dzi be Yesu hã gagblɔ bena, Ne dziƒo kple anyigba nu va yi hã, yota ɖeka alo ŋɔŋlɔdzesi ɖeka mele dodo ge le ese la me o. Yi ke fiafiam be nubabla mavɔ efia be nane yi ke li ya megatɔtrɔ ge o. Ame aɖeke hã mate ŋu atrɔe o. Ta mígbɔna nu srɔ̃ ge tso nubabla mavɔ kple nyanyui la ŋuti. Nubabla kple Israel-viwo, nubabla gbalẽ la kpakple ame tɔxɛwo mienye nam kple ŋu, e, ŋutata alo ehe tata vovovowo yiwo ke míade dzesie. Ta nusɔsrɔ̃ ya ele vevie na míadzro nya ya me to mawunya la xexlẽ me be míate ŋu akpɔ xɔxɔ na míaƒe luʋɔwo kple míaƒe agbe. E, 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 nubabla kpakple nya nyui la, mana vovototo aɖe le wo, ɖo le wo dome. Vovototo boo mele ŋu. Ɛhɛn. Ne míyi ɖe Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ. Ok. Ta wuieve. Kpukpui gbãtɔ va se ɖe etɔ̃lia. Ebe eye Yehowa gblɔ na Abraham bena, Ʋu le wò anyigba dzi kple ƒomeawo gbɔ kple fofowò ƒe me, eye nàyi anyigba si mafia wò la dzi. Mawɔ wò dukɔ gã, eye mayra wò. Mana wò ŋkɔ nanyɔ, eye nàzu yayra. Mayra ame siwo yra wò, ke ame siwo doa vlo wò la, maƒo fi ade wo. Eye le wo me, le mewò woayra anyigba dzi ƒomeawo katã. Ta akpɔ be nubabla ke mi he Mawu bla kple e Abraham eva kple enya nyui alo e grace. Amenuveve. Amenuveve tati aɖe be woazɔ ɖe ɖoɖo ɖe nu. Tiatia aɖe be woazɔ ɖe ɖoɖo aɖe ŋu. Efiafia be ɖe wodo go le Egipte le kluvinyenye me, afi yi ke wofu fiam wo le, wowo tem ɖe anyi, wowo wum yakatsɔ, eye wome nuɖuɖu nam wo ɖe game dzi o. Gake ye Mawu kplɔ wo ʋuu wova ɖo Sinai toa gbɔa, fi ma Mawu va he nubabla mavɔ kɔ vɛ, yi ke kple susu be nya ya negblɔa be woazɔ ɖe ɖoɖo aɖe ŋu kple susu be tɔtɔtɔ maganɔ wo dome oa, ye wòkɔkɔ vɛ. Ta nya nyui aɖe le nubabla la me hã yi ke va na Israel-viwo be woate ŋu azɔ ɖe ɖoɖo tɔxɛ aɖe ŋu. Ta ne míelé ŋku ɖe eŋua, ne èkpɔ ŋugbe ya Mawu do na Abraham, ye wobui nɛ dzɔdzɔenyenye, ye woyɔe be xɔsetɔwo fofoa, eva ɖo teƒe aɖea, Mawu bla nu kplii. Ye wògblɔ nɛ bena ne tso aʋa. Enye nubabla Mawu bla kpli. Ke egbe ŋkekea mea, nubabla na mía Kristotɔwoa, eda aleke míagblɔe? Ke míagblɔe be ne ètrɔ dzime tso xexea me ye nèva Yesu gbɔa, ke ètso aʋa enye ma. Ke aʋatsotsoa megale ŋutilã me o. Eda exɔe de eme nenema. Ya Paul gblɔe na mí nenema be míawo tɔ egbe ɖe, meka nye míagava lé amewo ƒu anyi atso aʋa na wo abe le ke wònɔ le blema ɣeyiɣi mawo me o. Ne mílé ŋku ɖe nubabla ma ŋua, enye Mawu kple Abraham dome ƒe nubabla. Hã. Ta le Paul ƒe nufiafia alo ƒe nyagbɔgblɔ nu la, míawo egbea ele be míatso aʋa na míaƒe dziwo abe Kristotɔwo ene. Míaɖe míaƒe aʋayinuwo, míaƒe nu yiwo ke ti ɖe míaƒe dziwo ŋu yi ke mele be wòanɔ teƒe ma o la, míaɖe wo ɖa. Míanɔ Mawu ƒe ŋkume abe ale ke Abraham nɔ Mawu ƒe ŋkume ene. Ta efiafia be Abraham ƒe nubabla Mawu bla kplia le aʋa ŋu yi ɖeɖe ɖa ŋua ya va yi. Fifia Mawu va bla nu mavɔ le Sinai toa dzi ye wòŋlɔ nua kple ye ŋutɔ ƒe asibide ɖe ekpe woame eve dzi. Eda nu ɖeka ne ga le nua ŋutie nye be Mose va gbe kpea ye Mawu gblɔ nɛ be ne kpa kpe yeye ne wòakɔ vɛ. Ne ɖo ŋku dzia, womegblɔ ne Mose be neŋlɔe o. Ke Mawu ŋutɔe ga ekpe ya Mose akpa, Mawu ŋutɔe gakɔ asi kɔ ŋlɔe. Yi ke fia be nu yi ya ŋlɔa metutu ge o. Mexɔe se be ele eme nenema. Eme kɔ. Ne mílé ŋku ɖe Biblia ŋu bliboa pɛtɛ ŋu tso gɔmedzeƒe va se ɖe nuwuƒea, nubabla ya yi ke nye ablɔɖese ya, eya Mawu ŋutɔŋutɔe kɔ eƒe asi kɔ ŋlɔe. Gɔmesese manɔ ŋu o. Mawu ŋlɔ seɛ, Mose kpɔ seɛwo, exlẽ wo pɛtɛ hafi va agbe. Nu ka ta Mawu magblɔ na Mose be, Yi nàkpa kpe bubu ne nàgbugbɔ ŋlɔ ese yiwo ke mena wò ɖe edzi nàkɔ na Israel-viwo o? Ele be Mose neva kpa kpeɛ ne gbugbɔ li atoɔ, yi ne Mawu ŋutɔ ne gbugbɔ kɔ asi kɔ ŋlɔ nenem ƒe seawo hafi gakɔ na Mose. Efia be Mawu nu tɔxɛ ɖe le nenem ƒe nubabla ya me yi ke Mawu medi be ɖeka pɛ ne do le eme o, alo tɔtɔ dzesi ɖeka pɛ ne do le eme o. Ɖo mahi ne Mose, Mawu anɛ go ahead be neva gbugbɔ ŋlɔ se ma, ɖo mahi Mose ele ɖe da ge le eme alo naɖe yi ke Mawu mekɔ kpee o la ava ge ɖe eme. Ta Mawu melɔ̃ ɖe edzi o. Ŋutsua ne ekpɔ Israel-viwo ƒe mɔzɔzɔwo mea, nubabla ya yi ke ƒe nya gblɔm míele, edo ŋgɔ na Israel-viwo ƒe vava. Dukɔ ɖe yi ke yɔm míele egbe be Israel, Israel-a, nubabla edo ŋgɔ na wo. Gake le woƒe mɔzɔzɔwo me bete la, Mawu nɔ nubabla ya yɔ le woƒe mɔzɔzɔwo me, nɔ ŋku ɖo dzi na wo to Mose dzi, yi ke wɔe be wowɔ ɖeka kple nenem ƒe nubabla ya yi ke le wo, Mawu kple wo fofowo dome. Ɖekawɔwɔ tɔxɛ ɖe le nenem ƒe Ame woame evea dome. Ame eveawo dome yi ke wòdi be woƒe dzidzimeviwo tsɛ la, wonenya. Ta nemɔ nemɔ ese ya yi ke nye ablɔɖese ya yi ke Mawu kɔ na wo abe nubabla ƒe eme nu míagblɔ be content na hã. Nu yiwo katã le esea me. Ele veve ɖe ŋutɔ. Anye ne ema eme ke Mose va agbea. Ne Mawu ɖe asi le wo ŋu. Aɖe asi le wo ŋu. Gake no, enye amenuveve ƒe nubabla ɖe yi ke wòle be anɔ anyi tegbee abe leke Kristo gblɔe na mí be va se ɖe esime dziƒo kple anyigba nu nava yia, tɔtɔ dzesi ɖeka pɛ mado le eme o. Ta Mawu maɖe asi le wo ŋu be ne wòayi nenema o. Yes. Eda egblɔ nya vevi aɖe yi ke wòle be míakɔ wɔ dɔe. Madam, megbɔna gbɔwò nàxlẽ Romatɔwo ƒe agbalẽ ta ene, kpukpui gbãtɔ va se ɖe atɔ̃lia na mí. Eda gblɔ nya vevi aɖe be ɖe Mawu meɖe mɔ nɛ be Mose gbã sea ta gbugbɔ ŋlɔe o. Ɖewomahi ne wògbugbɔ ŋlɔ ma, aɖe ɖe le eme loo alo ako ɖe akpee. Vɔ Mose ŋutɔ gblɔ na eƒe nyaselawo, Israel-viwo be, nu yiwo katã gblɔm yele na woa, mogako ɖeke kpee o. Yewo megaɖe ɖeke le eme o. Ena nane hã gale vevie míase egɔme enye bena, ne èko lɛta nam, ewò nèŋlɔe, vɔ nèkɔ nam be nye magbugbɔ maŋlɔe. Ne togbɔ be nu wònye ne ŋlɔ kɔ na ame kpɔkpɔ gake hã mate ŋu awɔ vodada le eme. Godoo. Ta Mawu Mawu mewɔna vodada o ta Yeah. ye ŋutɔ gbugbɔ gaŋlɔ eh, esea ɖe kpea dzi. Eh, madam xlẽ nu ya na mi. Nya nyuia na mi. Romatɔwo ta Ene. ene. Kpukpui gbãtɔ va se ɖe Atɔ̃lia. atɔ̃lia. Azɔ nu ka gblɔ ge miala be mia tɔgbui Abraham kpɔ le ŋutilã nua? Elabena nenye wotso afia na Abraham tso dɔwɔwɔ me la, nane le esi si ŋuti wòaƒo adegbe le, gake menye le Mawu gbɔ o. Elabena nu ka Ŋɔŋlɔa gblɔna? Abraham xɔ Mawu dzi se, eye wobui dzɔdzɔenyenye nɛ. Ke ame si le dɔ wɔm la, womebua fetu nɛ abe amenuveve ene o, ke boŋ abe nu nu si dze ene. Ke ame si mele dɔ wɔm o hafi wòxɔ woxɔa ame si tso woxɔa ame si tso afia na ame mavɔ Mawu la dzi ame mavɔ Mawu la dzi sena la, wobua eƒe xɔse dzɔdzɔenyenye nɛ. Amen. Amen. Ta fifia ŋutilãmafiatsotso aɖeke meli o. Womatsɔ fia na Abraham le ŋutilã me. Le ɛ ɛ madam aƒe aɖe me wòdo go tso. Ate ŋu agblɔ be ye hã yedo go tso aƒe me hafi Mawu yɔ ye ƒome le esi. Ta aƒo adegbe le ŋutilã me le nane ŋu gake gbeɖe womaƒo adegbe le ŋutilã me o. Metu aƒe, meƒle ʋu, meƒle anyigba, nya ma be ɖeke meli o. Ke gbɔgbɔmenya yi ke nye xɔse ƒe nya Mawu do ɖa ye dzi wole kpe ɖomee le fiya. Míeda akpe na Mawu be nubabla kple nya nyuia wonye nu yi ke va le anyinɔ ge tɔtrɔ me ŋuti nɔ go. Le amenuveve me. Le amenuveve me. Ta woyɔ wo katã be nu mavɔ, nubabla mavɔ, nyanyui mavɔ. Ok, Eda, leke Mawu kɔ bla nu kple Israelviwo? Ta nublabla kple Israelviwo ɖe, leke kadodo kae nɔ Israelviwo kple nubabla la ƒe edɔwɔwɔ me? Mawu ƒe nubabla kple Israelviwoɔ, ne míagblɔ egbea, míagblɔ be amenuveve ko wònye. Elabe le, le, le Israelviwo ƒe akpa dzia, wodze agɔ le eseɛ dzi, nubabla ƒe seɛ dzi zi geɖe. Gake le ma, eyime ke Mawu wɔ ame ɖe eƒe lɔlɔ̃nu, e, nɔnɔme eye wòdi be ame natsi agbe alo wòlɔ̃ na mí ta la, togbɔ be wodze agɔ le seɛ dzi zi geɖe tsɛ la, Mawu me, metsrɔ̃ wo alo me, mete fli ɖe nubabla la me o. Nubablaa, a, ne woalé ŋku ɖe eŋu zi geɖe la, Mawu ƒe akpa dzi la, kuxi ɖeke menɔnɛ o. Gake amegbetɔ ƒe akpa dzi la, ɣesiaɣi vodadawo vana le amegbetɔ ƒe akpa dzi le nubabla la me. Eye ne míalé ŋku ɖe eŋua, nubabla ya, taflatse manye ame aɖewo tɔ ko wònye o, ɣeyiɣi ɖewo me tɔwo tɔ ko wònye o. Ke boŋ enye dzidzimewo katã ƒe nubabla elabe Mawu gblɔ be yeawo kple woƒe megbeviwo. Enye trɔ̃subɔlawo ƒe nubabla, enye Yudatɔwo ƒe nubabla yi ke wòle be mí katã míase egɔme be míaƒe nubabla yi ke míewɔ kple Mawu alo mía tɔgbuiwo wɔ kple Mawu yi ke Mawu do ŋugbe be dzidzimeviwo akpɔ gome le emea, eya nye eya. Ne míase eme nenema, ade mía dzi kɔ wu míanɔ asi tɔ dzidzime ɖewo dzi be woawo ƒe nubabla wònye, egbea menye míawo tɔ o. Eda eva nyateƒea gbɔ. Gake ɖe mí ko leke míyɔna hamae? A nenema ko míyɔnɛ ma. Mí koe ƒo katagbadzea ɖe ƒe tame tutututu zi ɖeka. Egbe ŋkekea ma, maɖo gbɔgblɔm be nubabla mavɔa ƒe ɖewoe mogadɔ wɔm o. Le kpɔɖeŋu me, ne míva dzudzɔgbe la gbɔ, ŋkeke adre, ŋkeke ade Mawu wɔ dɔ, adrelia wòdzudzɔ. Ne egblɔe na ame aɖewoa, ko wobe Israelviwo wotso se ma na. Yeah. Eh, ele eme, amewo gblɔnɛ zi geɖe. Gake ne míalé ŋku ɖe eŋu, ne míyi ɖe Mose ƒe agbalẽ evelia. Yes. Mose ƒe agbalẽ evelia, kpukpui gbã va se ɖe etɔ̃a. Eta neni? Eta ne. Sorry, agbalẽ, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta evelia. Agbalẽ gbãtɔ ta evelia. Teƒe ma Mawu wu nuwo katã nu le ema. Ok. Ebe ale wowu dziƒo kple anyigba kple wo me nu gbogboawo nue nye si. Eye Mawu wu eƒe dɔ si wòwɔ la nu le ŋkeke adrea gbe, eye wòdzudzɔ le ŋkeke adrea gbe tso eƒe dɔwɔwɔ dɔ siwo katã wòwɔ la me. Eye wòyra dzudzɔ, wòyra ŋkeke adrelia, eye wòkɔ eŋuti, elabena eya dzi wòdzudzɔ eɖokui le tso eƒe dɔwɔwɔ siwo katã Mawu wɔ eye wòna wodo la me. Amen. Amen. Ke teƒe ya, afi ka Israelviwo le le teƒe ya? Ememe Israel menye Le dukɔ. le nuwɔwɔ vɔ megbea, Mawu wɔ dɔ ŋkeke ade, adre gbe ya wòdzudzɔ. Eɖe ŋkeke adrelia ɖe aga tso ŋkeke ade susɔewo ŋu. Edzudzɔ le edzi eye wòyrae kɔ ŋu. Ame kawo nye Israelviwo le teƒe ya fifia míagblɔ be yɔwo Mawu adzudzɔ gbe ma na? Adam kple Eva ƒe ame eve ma ƒe nɔ Adam bɔ me le ɣemaɣi me. Menye Israelvi o. Ewɔ wo evie gbe ye wòwɔ dzudzɔgbea. Ta ne míagblɔ ke ɖe míagblɔ be Israelviwoe nye Adam kple Eva? Menye Israelviwo wonye o. Ame wonye. Ame eve ma me ya míawo mído tso egbea. Ta nu yi ke nye Adam kple Eva ƒe domenyinyia alo woƒe kesinɔnua, ele be míawo míanyi dome egbea. Míanya be mía tɔgbuiwo wonye. Yɔwo Mawu kɔ nu ya kɔ na mía tɔgbuiwo ƒe anyigba, ele be míaɖui egbea. Ta Israelviwoa, taflatse zi adre, menye woawo Mawu kɔ nubabla ƒe akpa ya kɔ na o. Ekɔ na Adam kple Eva kple eƒe dzidzimeviwo katã. Yiwo ke akava va ɖe mía tsɛ míaƒe yome va se ɖe ame susɔe yi ke woadzi le anyigba ya dzi hafi Kristo ava, ele be nenyi ese enelia ya ƒe dome. Amen. Amen. Ga ya me ke Mawu yɔ Abrahama, egblɔ nɛ be enya mamlɛtɔe nye be ewò me woayra anyigbadzi dukɔwo katã le. Yes. Ta fifia nyanyui mavɔa wobe wokɔe vɛ be woagblɔ na dukɔ sia dukɔ. Ta fia be tso le Abraham ƒe time kɔ, Mawu me dɔ wɔm kple Israelviwo ɖe ɖo. Ao. Ele dɔ wɔm kple ƒomewo katã. Katã. Le xexe blibo la katã me. Yes. Ta mi mate ŋu agblɔ be nubabla ma Israelviwo koe na eta enu va yi o. Ya, Pastor, mi gblɔna zi geɖe be nye hã Abraham ƒe dzidzimeviwo menye. Mama be yi hã Abraham ƒe dzidzimeviwo yi nye. Ke nu ka ta ƒe nubabla yi ke Mawu kɔ na le ɣemaɣi yi mea, malɔ̃ be nubabla ma ebla míawo ta. Ne míenye Abraham ƒe dzidzimeviwoa, ke le be nubabla ma, míanya be míawo hã míele nubabla me. Ebla mi. Ebla míawo tsɛ. Akpe. Yesu be yeayɔ dɔ na ame aɖe yi ke xa gobaa. Eye Israelviwo gbegbe ma gblɔ be ye hã Abraham ƒe dzidzimeviwo nye. Ta ɖe Abraham ƒe dzidzime metɔ te ɖe Israel dzidzi ɖeɖe ŋu o. Ke boŋ etso wo me va amedzrowo yiwo ke le egbe ŋkekea ma ƒe game. Amegbetɔ ɖe sia ɖe. Amegbetɔ ɖe sia ɖe. Akpe. Agbalẽ kae nye nubabla gbalẽ la? Ya eto vovo na Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ, velia, etɔ̃lia, enelia, atɔ̃lia alo ye pɛpɛpɛ ko gblɔm Mawu le na mí. Madame, Madame Bote, leke míagblɔ tso nya ma ŋu? Ok. Míagblɔ be nu ede le nuŋɔŋlɔ nua, woyɔna Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia be nubabla eƒe agbalẽ. Elabe ɖe Mawu na Mawu bla nu kple Abraham gake egbugbɔ ƒo nu tso ŋu le Deuteronomy alo Mose ƒe agbalẽ Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia me le ɖoɖo nu. Ya ta woyɔnɛ be nubabla ƒe agbalẽ. Akpe. Eye wotso Egypt. Esusɔ vie woage ɖe Canaan nyigba dzi ɖe, egagbugbɔ emphasize. Egaɖo kpe dzi. Egaɖo kpe dzi. Fifia madame, Medi be míaɖo kpe enya ya dzi le nuxexlẽa me le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, eta atɔ̃. Meɖe kuku xlẽ tso kpukpui gbãtɔ ne míakpɔ ɖa be va se ɖe kpukpui atɔ̃lia, etɔ̃lia ko ne míakpɔ nui tututu gblɔm Mawu le le afi ma. Ok. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta atɔ̃ tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe etɔ̃lia. Va se ɖe etɔ̃lia. Eye Mose yɔ Israel blibo la gblɔ na wo bena, Israel se ɖoɖo kple se siwo gblɔ ge mala ɖe to me na mi egbea. Misrɔ̃ wo, milé wo me ɖe asi, eye miwɔ wo dzi. Yehowa mía Mawu bla nu kpli mí le Horeb gbɔ. Menye mía fofowoe Yehowa bla nu sia kpli o, ke boŋ mí ame siwo katã le agbe le afi sia egbe lae. Amen. Amen. Efiafiam be agbalẽa ne xlĩ kɔ, nubabla gbalẽ wònye. Mawu, Horeb toa ye ke koe nye Sinai. Ta ne, ne, ne Biblia xlẽ ŋu neke ɖe Horeb toa ŋua, ye ke koe nye Sinai, fi yi ke wòbla nu kple Israel-viwo le. Ta afi ya wogbɔgblɔ na mí bena menye enubabla ya ɖe, menye yewo fofo wòbla nu ya kple o. Ya yewobla nu kple ta ele be yewoazɔ ɖe sea dzi. Fifia Yesu Kristo hã va ɖe, eko nya nyui mavɔ la kɔ vɛ eye wòto nusrɔ̃lawo dzi be woaŋlɔ wo ada ɖi na mí egbe ŋkekea mea míaxlẽ. Ta ele be míazɔ ɖe ɖoɖowo dzi ne míexlẽe. Eye ta enya aɖe le Biblia mea, evivina nam. Medi be míaxlẽe le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ eta gbãtɔ. Nyaɖeɖefia ta gbãtɔ, kpukpui etɔ̃lia. Ok, míate ŋu axlẽe tso kpukpui gbãtɔ kple zu be míanya ale process-a kɔ yie. Nyaɖeɖefia ta gbãtɔ. Ee, tso kpukpui gbãtɔ se ɖe etɔ̃lia. Yo. Afi ma woŋlɔ ɖo be, Yesu Kristo ƒe nyaɖeɖefia si Mawu tsɔ nɛ be wòafia nu siwo lava va lava ve me kaba la eƒe dɔlawo la enye esi, eye wòto eƒe dɔla si wòdɔ ɖa la dzi heɖe wo me fia eƒe dɔla Yohanes, ame si ɖase le Mawu ƒe nya kple Yesu Kristo ƒe ɖaseɖiɖi ŋuti, abe ale si wòkpɔ nuawo katãe ene. Woayra ame si le nyagblɔɖi sia ƒe nyawo xlẽm kple ame siwo le wo sem eye wole nu siwo woŋlɔ ɖe eme eye wolé nu siwo woŋlɔ ɖe eme la dzram ɖo, elabena ɣeyiɣi la tu aƒe. Amen. Amen. Ta nàkpɔ be ese kple ɖoɖo yi Mose dedem na Israel-viwoa, menye ye ŋutɔ ƒe se o. Exɔe tso Mawu gbɔ hafi wòkɔkɔm na Israel-viwo. Ta afia hã gagbɔgblɔm na mí bena Mawu ƒe ɖeɖefia wònye wòkɔ na Yesu. Yesu hã va kɔe na eƒe mawudɔla hafi mawudɔla va kɔe le ɖeɖem fia Yohanes. Ta yayra woame etɔ̃e le afia. Ebe woayra amesi le nya, amesi lé nyagblɔɖi le nya siawo xlẽm kple amesiwo le esem kple amesiwo le nusiwo woŋlɔ ɖe eme la dzram ɖo. Ta ame woame etɔ̃ ya le afia. Ta ne mènya agbalẽ o, wogblɔe nèsea, yayra le eme. Nenema kee ne èlé eme ɖe asia, yayra le eme. Ta míse egɔme be agbalẽa me nyawo katã la, menye amegbetɔ gbɔ wòtso o, Mawu ƒe gbɔgbɔ me wòtso. Mida akpe ne Mawu. Eda menya ne nya ɖe le asiwò ku ɖe nubabla gbalẽ ya ŋu. Nyagblɔɖila Yeremya ya hã ƒo nu tso nenem ƒe nubabla ya ŋu. Yi ke ne míekpɔ chapter 31 verse 33. Okay. Ebe ke boŋ nu si mele babla ge kple Israel ƒe aƒe la le ŋkeke siawo megbe la enye esi, Matsɔ nye se la ade woƒe dɔme, eye maŋlɔe ɖe woƒe dzi ŋu. Manye Mawu na wo, eye woanye nye dukɔ, Yehowa ye gblɔe. Amen. Amen. Yes. Ta nenye be mílé ŋku ɖe nubabla ŋua, E, nubabla mavɔ wònya nye nyateƒe. Enɔ kpe dzi, e, enɔ lãgbalẽ dzi. Eye Mawu be fifia yi le kɔgbe ade dɔme na mí, yi le kɔgbe ade míaƒe dziwo me. Yi ke ame ɖeke meka le gbɔgblɔ ge na wò be ɖe dzesi hafi ne nàdze sii o. Ne èzɔ yie, ne èda le nubabla dzi ko la, wò ŋutɔ nya be, Ŋ, meda le Mawu ƒe nubabla dzi. A, àkpɔ be nubabla mavɔ wònya nye nyateƒe. Eye elɔ dzidzimewo katã ɖe eme. Ne míekpɔ Galatia, Gal, Galatiatɔwo ƒe agbalẽ ta etɔ̃, kpukpui adrea, eɖe eme na mí be ame sia ame yi ke ne enye etrɔ̃subɔla o, enye Yudatɔ o, nubabla ya elɔ eka wò hã. Akpe. Amen. Ete la nye Helatɔ o, enye Yudatɔ o. Eme ka fi fi sia fi nèle woyɔ be nènye amegbetɔ menya nye gbɔ̃e o kɔa? Mawu ƒe se ya bla o, ele be nàwɔ ɖe edzi. Pastor, meɖe kuku. Ɛɛ, zi geɖea míesea ame ɖewo gblɔ be ɖe enye ɖe nubabla vi menye. My, I am a covenant child. Gakea nene ame geɖea ebe yenye Mawu ƒe nubabla vi. Gake Mawu ƒe sea ya ɖe ebe woklãe ɖe atitsoga ŋu. Wobe woɖii ɖa. Woɖii ɖa. Menye nyateƒe o nɔvinye Kristotɔwo. Egbea le Ghana nyigba dzi ɖe, Ghana ta eʋu mɔdodo ye wòko se da ɖi be ɖe ne eʋua ku gea, wɔ me yi ke dze ŋgɔ eɣedzeƒea nàtui ɖe ɖusi me. Me yi dze ŋgɔ ɣetoɖoƒe ɖe, netui ɖe mia me no. Ne mezɔ ɖe sue ya dzi oa, a, ana be mɔdodoa dzi nanɔ hã, ke ʋu aɖeke megazɔ go. E, dzɔgbevɔ̃e, afɔku sɔŋ koe anɔ me. Ta ese le afi sia afi. Wo, meɖe kuku, e, le dziƒoa, ese dzi Abosam da le. Ye wòva anyigba dzi. Ta Yesu gblɔ bena, esime nusrɔ̃lawo biae be nefiae gbedodoɖa gblɔ, Mía Fofo si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuƒe neva, woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Le Mateo ta ade tso kpukpui asieke nenema wòfiae ma. Ta efia be se le dziƒo. Ese ma dzi dziƒotɔ wɔwɔ ma ye ke wòle be míawɔ le anyigba dzi. Ta nubabla nubabla mavɔe. Etso dziƒo va anyigba dzi. Akpe. Ena sedziwɔwɔ. Sedziwɔwɔ. Eda Adams. Egbɔgblɔ na mí be mí nye ame tɔxɛwo, mí ame siwo ke va Yesu Kristo gbɔ. Etɔxɛnyenye ka míele ɖo fia be míawo mí megawɔna nu vɔ̃ oa? Kristotɔ mewɔa nu vɔ̃, pastɔ mewɔa nu vɔ̃, elder mewɔna nu vɔ̃, hameviwo mewɔa nu vɔ̃ be mí nye ame tɔxɛwo. Leke leke nya ma le? Be mínye ame tɔxɛwo le Mawu ƒe ŋkume. Le míaƒe nusɔsrɔ̃ akpa ɖe va yi mea, míekpɔe be hafi dukɔ natso alo Mawu natso be yeaɖe dukɔ tso dukɔ ɖe me la, efia Mawu di be yeawɔ nu tɔxɛ ɖe to dukɔ ma dzi alo dukɔ ma nanye ye tɔ. Le eme ke Israelviwo nɔ Egipte dukɔ me. Woxɔ wo abe woƒe kluviwo eye wozã wo le yi ke dze wo ŋu. Gake Mawu be ao, ame yawoa, ele be maɖe wo makɔ dzoe. Ta le eme ke wòɖe wo la, ne wòaɖo ŋku dzi le eme ke wòdɔ Mose be neva kplɔ ye viwo ne wòakɔ dzo yi ɖe ŋugbedonyigba la dzi. Efia be ewɔ ɖoɖo ɖe wo ŋu xoxo be wòava ɖe wo akɔ dzoe. Fine, le ɖoɖo ma nua, Efia be ame tɔxɛwo nye ame mawo ke Mawu tia. Taflatse zi adre menye mawudɔlawo wonye o. Ne míakpɔ Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia kpukpui asieke. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia kpukpui asieke. Awɔ eta Sorry, eta Mote eta asieke kpukpui 26. Okay. 26. Ebe ɖo ŋku wò dɔlawo Abraham. Ok. Tas kpukpui atɔ̃. Míaxlẽ kpukpui atɔ̃. 9:5. Kpukpui atɔ̃. Ebe menye esi nènye ame dzɔdzɔe. eye wò dzime kɔ ta. nèyina woƒe anyigba xɔ ge wòanye tɔwò ɖo o. Ke boŋ dukɔ sia ƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ta Yehowa wò Mawu nya wo ɖa le ŋgɔwò be bena wòawɔ atam si wòka na fofowòwo Abraham, Isak kple Yakob la dzi. Amen. Amen. Ta ne èlé ŋku ɖe dukɔ Israel ŋua, Mawu le gbɔgblɔm menye woƒe dzadzɛnyenye, woƒe kɔkɔenyenye eta yi be woava xɔ anyigba ma o. Ke boŋ be atam yi ke yi ka na wo fofowo be yeatsɔ anyigba kɔ na woa, wo fofowo megalé egbea o. Gake atam wònyo. Mawu megblɔna nya ɖe dana le edzi o. Ne egblɔ be A ko A wògblɔ. Egblɔ be yeakɔ anyigba na wo ƒe dzidzimeviwo. Ta le eme ke woawo mekalée o tsɛ la, wo dzidzimeviwo le. Woƒe dzidzimeviwo nye nu vɔ̃ɖi wɔlawo, wonye tosesẽtɔwo, wonye kɔleliatɔwo. Gake ŋugbedodo ma enye ŋugbe ɖe yi ke Mawu do na fofoawo. Ta elɔ̃ ɖe edzi be yeakɔ anyigba akɔ na wo. Eye ne èlé ŋku ɖe eŋua, woakpɔ be amenuvevea egadze edze le nenem ƒe kpukpui ya me le Mawu ƒe afɔɖeɖe kple Israel-viwo me. Togbɔ be wodze anyi zi geɖe le eƒe ŋkume hã la, le eme ke wònye ŋugbe wòdo na dzi fofoawo ta la, ewɔe ale gbegbe be godoo la ne wòaka wo si, woƒe dzidzimeviwo si. Eye Mawu le afɔɖeɖe ya ma, ne be míakɔe akɔ kpɔ egbe míaƒe mɔzɔzɔ yi ke zɔm míle abe Kristotɔwo, nyanyui la ƒe mɔzɔzɔa, míakpɔ be kadodo le wo dome. Eye kadodo yi ke le wo dome nye be Mawu do ŋugbe na míawo tsɛ geɖe. Edometɔ ɖeka yi ke ame sia ame aɖo ŋku dzi alo Kristotɔ ɖe sia ɖe aɖo ŋku dzi nye be Kristo gblɔ nam be yi ɖe dziƒo. Yeadzra teƒe ɖo. Ne be dzra teƒe ɖo vɔa, yeagbugbɔ agatrɔ va zi evelia ne eva yeava kplɔ mí ayi ɖe aƒe mavɔ la. Le eme ke wòtsɔ eɖokui klã ɖe atitsoga ŋu ɖe mía ta eye ŋkeke etɔ̃ gbɔ wòfɔ tso ame kukuwo dome. Enye gomekpɔkpɔ ɖe na mí yi ke wòle be míawɔ nu ka? Míaɖo ŋku dzi. Fine, nenye be mílé ŋku ɖe Mose ƒe agbalẽ evelia ta eve. Mose ƒe agbalẽ evelia ta eve. Kpukpui 23 kple 24 ŋu. Ebe esi eteƒe va didi la, Egipte fia ku eye Israelviwo fa konyi le woƒe dɔ sesẽ la ŋu eye wodo ɣli eye woƒe ɣli si wodo la wodo be woavo tso woƒe dɔ sesẽ me la de Mawu gbɔ. Eye Mawu se woƒe konyifafa eye wòɖo ŋku nu si wòbla kple Abraham, Isak kple Yakob la dzi. Amen. Amen. Ta le ŋugbe yi ke wòbla wòdo na wo fofowoa, le eyime ke wo viwo le avi faa la, Mawu ƒe susu, Mawu ƒe dɔme trɔ ɖe wo ŋu eye wòɖo ŋku ŋugbe yi ke wòdo na fofoawo dzi eye wòxɔ na wo tso woƒe konyifafa me. Amen. Amen. Wodo ɣli, wofa avi, eye Mawu ɖo ŋku ŋugbe si wòdo la dzi. Eya ta nenye be wò hã nèɖo xaxa me, adzotso, dzɔgbevɔ̃e aɖe be yeadzɔa, ele be nàdo ɣli. Ne eyɔ Mawua, atɔ na wò. Ta míakpɔe de dzesie be Mawu megbea ame aɖeke o, ke boŋ elɔ̃ ame sia ame. Ee, pastor. Yes. Aha. Ne míyi ɖe eh, Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta 40 va se ɖe eh, eh, tso kpukpui asiekelia dzi ɖe, ebe ewɔ wo ame tɔxɛe. Nu kawo wòwɔ hede eh, hena be wonye ame tɔxɛwo? Ebla nu kpli mí. Ebla nu kpli mí. Le nubabla me ɖe, ebe ɖe ne èyi anyigba si Yehowa wò Mawu le na wò ge dzi la, ekema mègasrɔ̃ dukɔ mawo ƒe ŋunyɔnuwo nawɔ o. Èkpɔ be amenuveve xexe ɖe Israel-viwo eye nubabla wòkɔe kɔ da ɖe anyi na wo tso dzidzime yi dzidzime. Nu yi aɖe wo woanye ame tɔxɛwo ɖe, eyae nye be mègasrɔ̃ woƒe nuwɔna. Woƒe nuwɔna o. Egbe tsɛ ɖe eyi na míawo tsɛ. Mawu ɖe mí kple amenuveve. Eye zi ale si ke Yesu Kristo ku ɖe mía ta, mínye ame tɔxɛwo na Mawu. Gake egale gbɔgblɔ na mí be ɖe enye ame tɔxɛ gake ɖe nu ŋunyɔnuwo le xexea me zã. Mègasrɔ̃ wo o eye mègawɔa wo dzi tsɛ o. Nyateƒee. Mègasrɔ̃ ŋunyɔnu ma o, eye mègawɔ wo dzi o. Ne míexlẽ Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta eve kpukpui asiekea be, Menye e dɔwɔwɔ me wòtso o. Ok, me míexlẽe tso kpukpui enyi, Elabena amenuveve wotsɔ ɖe mí to xɔse me, eye esia la metso mía ŋutɔwo mía me o. Mawu ƒe nunanae. Menye dɔwɔwɔ me wòtso o, bena ame si ɖeke ame ame sia ɖeke nagaƒo adegbe o. Efia be Mawu va ɖe mí to Yesu Kristo dzi la, mele be ame aɖeke naƒo adegbe o elabe amenuveve wònye wokɔ ɖe mí. Menye Israel-viwo ƒe agbɔsusu tae Mawu yɔ wo ɖo o, alo Mawu wɔ wo dukɔ kɔkɔe o, ke boŋ ye ŋutɔ ƒe ŋugbe yi ke wòdoa ye tae wòwɔ ɖe eƒe ŋugbedodoa dzi ɖo. Megadi be míagakpɔ nane ku ɖe ale wòwɔ wo tɔxɛe le Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ eta eve kpukpui asieke. Eta eve kpukpui asieke. Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ, ta eve. Kpukpui asiekelia. Ke miawoe nye dzidzime tiatia la, fianunɔlanyenye, dukɔ kɔkɔe, dukɔ si nye Mawu ŋutɔ, si nye Mawu ŋutɔ tɔ, bena míaɖe gbeƒã ame si yɔ mí tso viviti me va ye ŋutɔ ƒe nuku kekeli gbɔ la ƒe nutsuwɔwɔwo katã afia. Amen. Ta fifia Kristotɔ ale yi ke Israelviwo nye dukɔ kɔkɔe ne Mawua, ame sia ame yi ke xɔ Kristo dzi sea, ezu ame kɔkɔe, ezu efia, ezu nunɔla le Mawu subɔsubɔ me. Nu mawo katã kple woƒe edɔwɔƒe wònye le míaƒe anyigba dzi. Le e nu kawoe nye nɔnɔmetata bubuwo yiwo ke ŋuti míate ŋu ake ɖo? Nu kawoe nye nɔnɔmetata bubuwo yiwo ke ŋuti míate ŋu ake ɖo ne wòate ŋu akpe ɖe mía ŋu ne etsɔ ne míyɔe? Ne Mawu ƒe ne míyɔea wòatɔ na mí. Aha. Ame ɖe ko ekpɔe. Deuteronomy 8:5. Yes, Deuteronomy 8:5. Nɔnɔmetata ɖe. Nɔnɔmetata bu vovovo. Eh, ɖekae nye be, eya ta nyae le wò dzi me bena, ɖe Yehowa le nu fiam wò abe ale si ŋutsu fia nunya viae ene. Okay. Nɔnɔmetata gbãtɔe nye e e e repeat e ekɔe ɖe abe leke evi ŋu fofo ayɔ vie da ɖe anyi anɔ nu fiae nene. Ok, fofo nafia nu vi. Ne míekpɔea le aƒeme zi geɖea, mía dzilawo gbɔ mísrɔ̃a gbegbɔgblɔ le. Gake ne ɖevia tsitsim va ɖo teƒe aɖea, megate ŋu nɔna nyɔnu me kpɔkplɔ te o. Ele be ŋutsu ƒe nya nava. Eta gaɖo mea, agbenɔnɔ ɖewo míenɔna eɖoa Dzila ɖeka ɖe koe kplɔ mí. Dzila evelia, nyɔnu meli o loo alo ŋutsu meli o. Ta mí kpɔna akpa ɖeka. Gake fifia Mawu le gbɔgblɔm na mí be ale yi ke evi fofo fia nu evia, nenema ye hã ye le nu fiam mí ma. Ta eda leke vi fofo ƒe kpɔɖeŋu nana le nufiafia vi evi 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 me. Nenye be èlé ŋku ɖe nusɔsrɔ̃ ŋua, Mawu di be yeawɔ mí abe ƒome ɖeka. Ok. As a family. Ahan. Eye ƒome ƒe gɔmedzedze nye be ŋutsu kple nyɔnu naɖe srɔ̃. Ebe wodze vidzidzi kple ɖeka. Ɖeka ma wodzia, wodzii ɖe asi ŋɛ, mele naɖeke nya o, mele naɖeke se o. Eɖii. Ke woakpɔ be dzilawo dze eƒe alɔtinu léle ɖe asi. Le eme kɔ dze tatawo dze léle ɖe asi kple susu be wole zɔzɔ fiɛ be ne wòazɔ. Ne ele zɔzɔm, eɖe afɔ ɖeka ako nu adze anyi, woagbugbɔ alée wòafɔ. Eɖe afɔ eve ako nu adze anyi, woalée wòafɔ. Wole azɔli zɔzɔ fiɛ. Ekpɔ ɖa, le azɔli zɔzɔ mawo katã mea, edzea anyi, efɔna, metsia anyi dzeƒe o. Dzila medze anyi ko dzila va tu afɔ dzi ɖe teƒe ma o. Dzila ŋutsua, zi geɖe mía ŋutsuwo ɖe. Ɖevi nu nedoa dzidzɔ na mí. Togbɔ be nyɔnuwo gblɔ wobe wɛ míkpɔe be wowoe tɔ foɔ dzi. Ta wo wo eɖewo yewo susuna be ɖevie nu vena le yewo ŋu kɔ wu. Ŋuʋaʋã ɖe nɔ wo me gake míawoa vivisese aɖee nɔ. Dzidzɔkpɔkpɔ ɖe nɔ míaƒe dzi me ɖe ɖeviwo ŋu kɔ wu woawo ŋutɔ ke wotɔ foɔ kura dzi. Menya le akpa o. Mise. Ta mía ŋutsuwo mídze agbagba léa fɔ ɖe ɖeviwo ŋu ale gbegbe le woƒe hehe me. Akpɔ ɖevie woakɔ eh, ne mɔ ewɔ atu kogoŋtewɔ alo bliwɔ da ɖe anyi ava kɔe asi ɖe ŋui bete o. Nu kae wɔ? Ebe meka asi ŋu o lo. O gblɔ be yi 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 medze yi dze agɔ. Gblɔ be etɔ medzɔ o. Gblɔ ma se gblɔ be etɔ medzɔ o. Ele fia mi mia he to. Ahan anikɔ ɖe toto. Eka asi ŋu ale nuwo kpɔ le esi eka asi ŋu abe ŋ yi metsɔe o. Vɔ nuwo le esi. Ao gblɔ be yee tsɔe. Ekpɔ ɖa, nenema Mawu le mía he, Mawu le mía kplɔ, le mía nyi gradually. Menye ŋkeke ɖeka ƒe nyae wònye o. Akakaka ƒe ɖevi ma nava ɖo ame tsitsi me ava nya nyuie kple vɔ̃, ava zu ɖokuisinɔla, eto hehe sugbɔ ɖe me ŋutɔ. Nenema ke ne míawo tsɛ míeva Kristo gbɔ egbea ɖe, meva gbemagbe ko ɖe, azu Kristotɔ adodoe gbemagbe o. Nɔnɔme ɖewo le mía si hafi míkɔ va va Kristo gbɔa, Nɔnɔme ma ɖewo yi dzi wogagbɔna. Ne melé afɔ ɖe anyi oa, fi mi ame ɖewo gena le ye nye ma. Gake Mawu medo dziku ɖe mía ŋu o. Enya ɖo le mía yii, le mía he ɖe nɔnɔme ɖe nu. Ele ɖo dzesi ɖo kpe ɖe na mí. Edi be míaɖo nɔnɔme ma me. Mate ŋu atso ko aɖo nɔnɔme ma me o. Eya ta mía ame yiwo ke nye eha ƒe ŋgɔnɔlawo ɖe, zi geɖe edze be dzi nenɔ mía si. Míakɔ kplɔ hameviwo. Otherwise míanɔ agbagba ɖe sia ɖe dzi gake Mawu akpɔ dziku ɖe mía ŋu. Elabe mɔ yi ke nu míkɔ le hameviwo kplɔ toea, Mawu meda asi ɖe edzi o alo mele dzidzɔ dom na Mawu o. Mísusui be ŋkeke ɖeka ne wotso ko ɖe, wonezu angel. Togbɔ be nu vɔ̃ nu vɔ̃ wònye, ele be míaɖee ɖa le míaƒe agbe me immediately míekpɔe do dzesi ko la, ele be míaɖee ɖa elabe be nuka, egbe egbe ne èse eƒe gbe ɖe, mègahe ɖe megbe o. Gake ame sesẽwo le mía me. Ame gbɔdzɔgbɔdzɔwo tsɛ wole. Ame ɖewo li ɖe, ee, taflatse zi adre, mekanoa aha o. Tso gbe ma gbe dzia, makate ŋu ano aha o, alo makanoe o. Eɖoe le eƒe dzi me, etrɔ, ebia Mawu ƒe amenuveve, Mawu kpe ɖe eŋu wòtrɔ. Gake ame ɖe li ɖe, ne eɖi 2 weeks-a, ee, xɔlɔ̃ ɖe le asinye, egbe kɔ yɔm zã ga wuieve ko na nye be mu. Ekpɔe ɖa, vɔ enye se wònye, ɖoɖo wònye, mi gblɔna zi geɖe o, va wòna be yemaka no zɔn o lo, gake ne ayɔ zã ga wuieve ko la, nanya be kava anoe. Ekpɔe ɖa, ta ee, nɔnɔme yi ke me Mawu di be yeakplɔ mi toea, edi be míase eme godoo. Nɔnɔme yi ke me yedi be yeakplɔ mi toe. Eta gbugbɔ mi kɔ va aƒeme. Ele ke mi kɔ nyina mía viwo tso ɖevi me kaka din hafi wova tsina dzoa ye va nɔ wo ɖokuiwo sia. Ekplɔ mí kɔ míaƒe susu kɔ le fi mí va be míalé ŋku ɖe eŋu. Abe leke ŋutsu nyi evia, nenema ye le míawo nyi. Nenema ye di be yeakplɔ mí be mía anye yetɔ koŋ. Ekɔ koŋ ɖe nu. Akpe. Yes. Be míanye yetɔ koŋ. Ege efia be Mawue ne wɔwɔ ɖe eƒe ɖoɖo dzi koa, ŋutifafa le mi kpli dome. Yes, ŋutifafa le mi kpli dome. Ok. Akpe ne Mawu le Ghana wobe ŋutsu aɖe ena be evia mede nu yi o senior high o. Ye ŋutɔ fia nue le aƒe me kaka wò pass va yi university at the age of 16. Ta míakpɔ be nyateƒe ŋutsu fia nu evi vavã. Yes. Ta mía fofowo yiwo ke le afi ma, ame aɖewo ne wodo fu ko wobe menye ye do fua o. Woagblẽ ɖevia ɖe nyɔnua ɖeka dzi ale be ɖevi ma nava kpe fu ʋu kekeka. Nu agbenɔnɔ ma, mí míti ɖa le mía ɖokui xa. Míalé be na ɖeviwo katã míedzi. Mígade mama hã wo dome o. Eɖa nane dzɔ le Biblia mea, nyemedi be kpɔɖeŋu, nye mekpɔ be kpɔɖeŋua ekpɔtɔ vie. Eyi me ke Jacob dzi vi woame wuievea, wuiɖekɛlia yi ke nye Josefa, ena be ŋuʋaʋã ge ɖe ɖeviawo dome. Etɔ awu bubu nɛ yi ke to vovo kura. Nu ma tɔgbia, míganɔ akpa ɖeka kum o. Ne dzi vi woame etɔ̃, woame enea, nànɔ vivi dom, anɔ nu nyui ƒlem ne ɖeka yi ke nàde ŋuʋaʋã. Eɖa mekpɔ be nu ma tɔgbia, ele be míalé ŋku ɖe eŋu le ƒome gbenɔnɔwo me. Yeah. Enye nyateƒe le be míalé ŋku ɖe eŋu. Èkpɔ, ne ɖeviwo le asiwò ɖe, ne mèlé afɔ ɖe anyi o, nu ma edzena. Elabe ɖevi aɖe tɔ le wo me agodogodo ɖe, pasta. Eƒe nu alé dzi na wò ɖe eƒe nɔnɔme ɖeka aɖe ta. Tafladze zi adre, eƒe agbenɔnɔ manyo wu nɔviawo tɔ o. Gake nu ɖeka aɖe yi ke ɖevi ma wɔna awɔe be ɣesiaɣi teƒe ɖe sia ɖe kum wòle la, ɖevia ƒe nu le tame na wò. Ta nenye be wòle nenema la, ne mènya wɔwɔ o, edzedze ge le ƒomea ƒete gbɔ abe elɔ̃na na ɖevi ma kɔ wu susɔewo. Eyae nye afɔɖeɖe ɖe yi ke dze dze le nenem ƒe nudzɔdzɔwo me yi ke wòhiã be woava tɔ awu na medɔmlɛ mia. Ekpɔtɔ last but one. Woatɔ awu tɔxɛ ma ne yi ke va he kuxi gã ma kɔ va family eme. Ta menyo míagblɔ be menyo. Ne nane le wo be yeawɔ na ɖeviawo ko ɖe, wɔe na wo ƒete. Togbɔ be ɖetɔ le ase gbe na wo ɖe nu tɔxɛ ɖe ta la, woalɔ̃ eƒe nya gbɔ. Gake manyo be nàɖe ya ɖeka le eme ko ɖe, ado vivi ɖe eŋu alo aɖu azã nɛ, awɔ nu tɔxɛ ɖe nɛa, ekɔ tukaɖa da ɖe ƒomea me. Ne susɔewo ƒe susu nya twin alo woƒe susu nya trɔ ɖe eŋu be o, Daddy alo Mama ewɔ nu ke na ame ɣi ŋtsɔ, eka wɔe ne egbe, Papa tsɛ wɔe ne nyitsɔ ko, efia be milɔ̃ ya kɔ wu susɔewoe. Ne nu ma tsi susu me na wo ko la, ekɔ kuxi gã aɖe kɔ va ƒomea me. Ta ele be míalé ŋku ɖe eŋu paa. Madam, wò hã vidzila nènye. Leke nèkpɔ enya ma akpa mae? Enya ƒe akpa kemɛ ɖe, ehiã be abe vidzilawo nenea, míaɖu mía ɖokuiwo dzi. Akpe. Le míaƒe lɔlɔ̃ na mía viwo. Aleke míana. Asinge aɖe ɖeka. Mele eteƒe o. Elabe ne èlé ŋku ɖe ne ekɔe va bigger sphere, mía pɛtɛ Mawu ƒe viwo míenye. Amen. Ta eleke Mawu mele partial, meɖea ame le eme o ɖe, ele be míawo tsɛ míadze agbagba. Mía vi ɖewo wonye eto sesẽtɔwo, gake mehiã be nàkɔe kɔ ƒu gbe o. Ele be míafia wo lɔlɔ̃ ɖekatɔe. Amen. Mele be fifia mi yi tata evelia gbɔ. Tata evelia, nɔnɔmetata evelia, ta wuiene, kpukpui gbãtɔ. Ebe Yehowa mía Mawu ƒe viwo míenye. Ne ame ku la, migasi blu nui o, eye migalũ dzodome kokoko o. Kokoe o. Ɛɛ, migalɔ̃ dzodome kokoe o. Ekpea, dzodome kokoe li ame aɖewo wɔna, woagblẽ ɖa ɖe akpa yi, agblẽ ɖa ɖe akpa yi, aƒlɔ dzodome akɔ va yi, ale be wòade dzesie be ele xaxa ɖe me. Gake Biblia gbɔgblɔ na mí be mímegawɔe o. Ye ta woagbalẽa yɔm be segbalẽ, nubabla gbalẽ ɖo. Ekpɔe, ɖoɖowo li. Eɖa ekpo ŋu ma ƒe ɖe kpɔa? Eli. Aha. Eli. Edzɔna zi geɖe. Ok. Gake ne èlé ŋku ɖe eŋua, nu yi ke míakpɔ do dzesie nye be menɔna sɔlemewo me o. Zi geɖe mebɔ ɖe sɔlemewo me o. Fine. Ke míagblɔ be ɖewomahi ame yiwo ke mɔkpɔkpɔ mele wo si o, nenye be taflatse ame ku ne woa, womekanɔ mɔ kpɔ be ame ma yiwo gagbɔ go doe gbe gbe ɖeka o. Ke woɖena nenem ƒe konyifafa, vevesese ƒe dzesiwo akɔ fia ɣesiaɣi. Gake mía ame yiwo ke nye Kristotɔwoa, Mawu ƒe viwoa, taflatse zi adre ne mebu nye ƒe ame veve ɖe egbea, Mawu ƒe amenuveve ma, mele mɔ kpɔ be gbe ɖeka gbe Kristo va la, agakpɔ ame ma. Eta mele be míaƒe konyifafa nanɔ abe ame mawo tɔ o. Ele be míawo tɔ ɖe neto vovo tso ame mawo tɔ gbɔ, elabe mɔkpɔkpɔ le mía si be gbe ɖeka magakpɔ nye ƒe ame veve ma wòafɔ ɖe tsitre nu. Ta Mawu de se na mí be mía tɔ nato vovo. Nenye be mía tɔ to vovoa, ke woawo hã woasrɔ̃ tso mía gbɔ. Nu ka ta mía tɔ to vovo? Nu yi kple nu yi ta mía tɔ to vovo. O, ke yiwo tsɛ yewoava. Akpe. Gake afa vie lo. O, avi ya ɖo relief na me. Avi nena be ame ƒe dzidzie me. Yes. Ekpe ɖe ke wode ɖe. Emi be mi ge ɖe me tututu ɖe. Mía agɔdzedze geɖe le yiyi. Zi geɖe fifia ebe ɖe ne exlẽ verse 2 yi ebe ne woato vovo tso dukɔ ke miwo xe le blukɔ me dzi. Egbe ɖe ne abe eku dzɔ ɖe dziwɔe. Nɔvinye ɖe esrɔ̃ kui. Ebe yi xɔe se be ne yi ta avɔ yibɔ abe ƒe ɖeka xe yi wɔ ale ɖe eya egɔme be ŋɔlie ɖe wodzi adze me. Enya be efa konyi kple. Enya be efa konyi. Gake nye kpakple alongside mi nya be ɖe eke mi menye nu ke me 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 menye naneke o. Dzi me wòle. Lɔlɔ̃ edzi me wòle. Ame ɖe le avɔ yibɔ kemi me gake nu ko woxe wòawɔe. Mele easy o. Ee, kake madame, ne srɔ̃wò kua awɔ aho ŋkeke evea ɖe alo? Awo, basa point. Efiafia be ɖe menye aho be na awu lã ka loo alo awɔ ŋui o kaka naɖi akɔ ata avɔ ye. Ata avɔ ye. Nu ko woxe le gege ɖe xexea me fifia ɖe. Ega le asi wɔ game le asi ele be avɔ ɖe tɔgbi ne meƒle o ewɔ na abe wòe mele vevesese mele vevese kple amewo kple tɔwo into it kaka age ɖe mía Kristo hame o ɖe eya wo nya gblɔ me le. Okay, ebe akpa me míele be Mi wɔ nu sia nu simple ko abe leke Kristo tɔ wòdze mí ene. Akpe. Yo. Ke mi gayi ɖe go bubu me, woƒo ga na mi xoxoe lo. Woƒo ga na mi gake mi yi tablatɔ vɔ ve. Tablatɔ vɔ ve. Mi xlẽ tso kpikpi gbãtɔ va se ɖe evelia, kpikpi evelia. Mi ɖo to, mi dziƒowo, mele nu ƒo ge, eye anyigba se nye numenyawo. Nye nufiafiawo le ɖuɖu ge abe tsidzadza ene, eye nye nyawo le dzadza ge abe zãmu ene. Wole abe tsi nyɔ nyɔ ɖe gbe dzi ene, eye wole abe tsie tso tso ka ɖe amagbe dzi ene. Amen. Akpa ya mexɔe se be egale nya gblɔm ɖi ku ɖe gbeyigbe Yesu Kristo vava ge eye wòava fia nu xexea me. Ta ne èkpɔ Yesu be vava le eƒe ɖevime ye wòkplɔe yi gbedoxɔ me wòbu ne dzilawoa, wobe eƒe nuƒoƒo la eto vovo na nufialawo katã tɔ vɔ mede suku ya yewo de o. Ta míakpɔ be eto vovo. Ta míakpɔ be nuxɔ esewo ɖoɖowo li le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia me yi ke wòle be míazɔ edzi. Míe kuku ɖem na nɔvi toɖolawo be ne wogage ɖe nya ya me tsitotsito. Eda, medi be nàgblɔ nya vevi ƒo nya ta na nɔvi toɖolawo. Nyataƒonya yi ke le asinye koe nye be nya nyui yi ke wogblɔ na Abrahama, nya nyui ma ke wogblɔ na míawo hã. Amen. Le eme ke amegbetɔ, Mawu wɔ amegbetɔ ɖe anyigba ya dzia, Kristo kple Mawu wowɔ ɖeka kple susu be nenye be wòazu be kuxi ava va amegbetɔ ƒe agbe ma, leke míawɔe? Ame kae ayi? Kristo gblɔ fofo dɔm. Ne mayi. Ta míaƒe mɔkpɔkpɔe nye be nubabla ya menye eya me léle ɖe asi eya na mí ɖeɖekpɔkpɔ o, gake woɖe mí be míawɔ nu ka? Míalé nenem ƒe nubabla ya me ɖe asi. Amen. Amen. Woɖe mí be míalé nubabla ya me ɖe asi eye míawɔ ɖe wo dzi. Madame, nya kae le asiwò nàgblɔ na nɔvi toɖolawo kaƒo nya? Nya kae le asinye nye be Eyi Kristo vaa, ebe Fofonye, mewɔ wò lɔlɔ̃nu. Mawu neve mía nu be amenuveve yi ɖe mí ɖoɖo yiwo xe fia míwo le ɖi, míatsɔ dzidzɔ awɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Amen. Amen. Míatsɔ dzidzɔ míawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu, nubabla mavɔ kpakple nyanyui mavɔ la, wo katã wole Yesu Kristo me. Ne va Yesu gbɔ ye mewɔ ɖe se dzi ɔ, ke fiafia be melɔ̃ Yesua o. Ta Yesu be ne èlɔ̃ ma, wɔ ɖe nye sewo dzi. Mawu nayra wò, eƒe amenuveve nanɔ anyi kple wò. Madame, do gbe ɖa na mí. Na míado gbe ɖa. Papa, mída akpe na wòe, míedo wò ɖe dzi. Amenuveve gã ke xe le mía le asiwò na mí ɖe, na wò gbɔgbɔ kɔkɔe nafia mí, aʋu eme na mí, na míawɔ ɖeka kpli wò anye xɔlɔ̃ vavãwo na wò. Be nu nyui yiwo katã le asiwò míkpɔ kple eyi le etsɔmea, wòasu mía si. Amen. Papa, do ŋusẽ mí be míasubɔ wò le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Eya míebia tso mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ame sia ame yi ke nasubɔ Mawua, nasubɔe le gbɔgbɔ me. Mawu ƒe amenuveve nali ke wò, wòayra wò. Míele kpeɖomedzi be coronavirus-a eli, ta míawɔ ɖe eƒe sededewo kple eƒe ɖoɖowo dzi. Azɔ míaƒe Sabbath sukua ʋegbetɔa, mídze agbagba míadoe ne míaƒlee le agbɔsɔsɔ me, ne míaƒe ʋedukɔ ɖe natsi le mawunyakaka me le mɔkpɔlawo ƒe nutoa me. Amenuveve ya nenɔ anyi kple wò ɖaa. Akpe bena madame neva eye wònyo be nèɖe nu me. Elder Adams, Mawu nayra mi. Míetsɔa míagado go ɖe nya la dzi. Amen. Amen.